Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Szósta nadeszła godzina i do modlitwy przyzywa. Chwałę więc Bogu należną oddajmy duchem radosnym. O tej godzinie baranek odkupił grzechy ludzkości. Mocą ofiary krzyżowej straconą cześć nam przywrócił. Jego to jasność na krzyżu zaćmiła blaski południa. Przeto swe serca otwórzmy na dar tak wielkiej światłości. Ojcu i Jego Synowi z Najświętszym Duchem Miłości chwała, podzięka i hołdy niech będą teraz i zawsze. Amen. Kiedy rozmyślam nad swoimi drogami, kieruję moje stopy do Twoich napomnień. Pan jest moim działem. Przyrzekłem zachowywać słowa Twoje. Zabiegam z całego serca o przychylność Twojego oblicza. Zgodnie z Twoją obietnicą zmiłuj się nade mną. Kiedy rozmyślam nad swoimi drogami, kieruję moje stopy do Twoich napomnień. Śpieszyłem bez ociągania, by przestrzegać Twoich przykazań. Oplotły mnie więzy grzeszników. Nie zapomniałem o Twoim prawie. Wstaję o północy, aby wielbić Ciebie za słuszne Twoje wyroki. Jestem przyjacielem wszystkich Twych wyznawców, którzy strzegą Twoich postanowień. Ziemia, o Panie, pełna jest Twej łaski. Naucz mnie Twoich ustaw. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Kiedy rozmyślam nad swoimi drogami, kieruję moje stopy do Twoich napomnień. Przenika mnie lęk i drżenie. Zwróć się do mnie i wysłuchaj mnie, Panie. Boże, usłysz modlitwę moją i nie odwracaj się od mojej prośby. Zwróć się do mnie i wysłuchaj. Szamoczę się w ucisku. Jęczę, słysząc głos wroga i krzyk grzesznika, bo wyrządzają mi krzywdę i napastują mnie w gniewie. Drży we mnie serce i śmiertelny lęk mnie ogarnia. Przenika mnie lęk i drżenie i przerażenie mną włada. I mówię, gdybym jak gołąb miał skrzydła, uleciałbym i spoczął. Uciekłbym daleko, zamieszkał na pustyni. Prędko bym sobie wyszukał schronienie od wichru i nawałnicy. Rozprosz ich, Panie, rozdziel ich języki, bo przemoc widzę w mieście i niezgodę. Obchodzą je murami w ciągu dnia i nocy, a złość i ucisk są we wnętrzu jego. W jego wnętrzu zagłada, a z rynku jego nie znika podstęp i krzywda. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przenika mnie lęk i drżenie. Zwróć się do mnie i wysłuchaj mnie, Panie. Wołam do Boga i Pan mnie ocali. Gdyby lżył mnie nieprzyjaciel, z pewnością bym to znosił. Gdyby powstał przeciw mnie ten, co mnie nienawidzi, ukryłbym się przed nim. Ale to jesteś Ty, mój rówieśnik, mój zaufany przyjaciel, z którym żyłem w słodkiej zażyłości. Chodziliśmy po domu Bożym w świątecznym orszaku. A ja wołam do Boga i Pan mnie ocali.
rankiem, wieczorem i w południe narzekam i jęczę, a On wysłucha mojego głosu. Ześlę pokój, ratując me życie od tych, którzy na mnie nastają, bo wielu mam przeciwników. Wysłucha mnie Bóg, a ich poniży, ten, który panuje od wieków, bo nie ma dla nich opamiętania i nie boją się Boga. Każdy z nich podnosi ręce na domowników i łamie swoją umowę. Jego twarz jest gładsza od masła, lecz serce ma napastliwe. Jego słowa łagodniejsze od oliwy, ale są to obnażone miecze. Zrzuć swą troskę na Pana, a On cię podtrzyma. Nigdy nie dopuści, by się zachwiał sprawiedliwy. Ty, Boże, ich wtrącisz do studni zatracenia. Połowy dni swoich nie dożyją mężowie podstępni i krwawi. Ja zaś nadzieję mam w Tobie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wołam do Boga i Pan mnie ocali. Myśli moje nie są myślami waszymi, ani wasze drogi moimi drogami, mówi Pan. Bo jak niebiosa górują nad ziemią, tak drogi moje nad waszymi drogami i myśli moje nad myślami waszymi. Kto dorówna Tobie, Panie, Boże zastępów? Potężny jesteś, Panie, wierność w krąg Cię otacza. Módlmy się. Wszechmogący, miłosierny Boże, Ty w południe dajesz nam chwilę wytchnienia. Wejrzyj łaskawie na rozpoczęte przez nas prace. Napraw popełnione błędy i doprowadź wszystko do końca zgodnie z Twoją wolą. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.